Noj qab nyob zoo txog rau sawv daws ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa, tsoom niam cov txiv txhua leej txhua tus. Zoo siab tau rov qab tuaj ntsib sawv daws cov phooj cov ywg los rau ib tsoom niam cov txiv. Nyob rau hnub no kuv kuj yuav los tham thiab piav txog rau ntawm zaj me neej neeg uas hais txog tus phauj ua dab los nrog tus txiv ntxawm pw na yom. Yog vim li cas tus phauj thiaj li ho yuav ua dab los nrog uas tus txiv ntxawm no pw no no mas, vim qhov teeb meem no kuj yog ib qho tshwm sim los mus uas yog thaum tus phauj no nws tus txiv kuj tau tuag lawm ces npaj no tus phauj no nws kuj tsis tau lub chaw nyob lawm no yom. Ces npaj no niam pog txiv yawg los yog cov kwv tij, lawv kuj tau los txeeb tus nyab no lub neej ces npaj no nws kuj tsis tau chaw nyob. Ces zaum no tus txiv ntxawm no yog tus uas kuj tau mus nrog lawv sib hais txog rau ntawm nws tus phauj no tus txiv es tau tuag lawm na yom. Ces thaum mus tus txiv ntxawm no yog tus uas mus nrog hais thiab yog tus uas coj tus phauj no los nrog nws nyob no yom. Ces coj los nrog nws nyob ces tsis paub hais tias tus txiv ntxawm no thiab tus phauj no ho tau muaj kev sib hlub zoo li cas. Ces ua rau tus phauj no kuj muaj ib plab me nyuam na, qhov peb tuaj mus mas yog vim plab me nyuam no. Ces npaj no tus txiv ntxawm no, tus niam ntxawm no ces nws tsis zoo siab los yog tsis txaus siab rau tus phauj thiab nws tus txiv no na yom. Ces qhov uas nws tuaj mus ua kub ua ntaiv rau tus phauj no ces npaj no tus phauj no los kuj nyuam qhuav los xwb ces nws kuj tsis paub yuav ua zaj twg thiab ces ua li hais os, ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ca lawm ces koj tsis pom qab yuav ua zaj twg lawm na. Kev nyuaj siab tod twb nyuaj siab tsis tau tag ces los tom no los twb rov qab los nyuaj siab ntxiv lawm ces ntshai nws tu tu siab ces nws thiaj li ua ib siab mus noj yeeb noj tshuaj tuag lawm yom. Kuv yuav muab zaj no coj los piav rau peb sawv daws cov phooj ywg kwv tij neej tsa hais tias peb txoj kev ua neej nyob mas poj niam no no mas hais tseeb hais tias ib tsis yog kiag yus niam yug yus tawm los mas hu ua txiv neej ces lawv yeej tsis lam muaj leej twg uas yuav hais tias ab no nws twb tsis yog uas nrog yus, yus koom tawm ib lub plab los mus nrog nws pw tau kawg na yom. Ces poj niam mas yog muaj dua txiv lawm mas hais tseeb tseeb hais tias koj ib nyuag hlub zog xwb mas koj mus nrog nws pw mas nws yeej qaws loo tiab rau koj xwb os, nws yeej tsis lam hais tias yuav tsis kam li na. Poj niam mas tsis hais tus twg li na, tus twg uas ib nyuag txom nyem zog es koj hlub ib nyuag hlub zog me ntsis xwb ces nws yeej, koj tsis ua nws los nws yeej xav kom koj ua nws li os no yom. Mas poj niam no no mas kuv twb ntsib ntau leej ntau tus coob leej coob tus lawm ces yog koj ib nyuag hlub zog xwb ces koj ces noj lub yaws yaws xwb ntag ho na. Mas yog li no ces kuv yuav muab pib tham xws li no rau sawv daws tau mloog mus rau lwm yav tom ntej tso nej sawv daws cov niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg kwv tij neej tsa ho tig lub sij hawm caij nyoog tuaj txav los koom thiab nrog mloog ua ke mus nyob rau zaj hnub no na yom. Qhov teeb meem uas hais txog rau ntawm tus phauj thiab tus txiv ntxawm no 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 mas kuj yog muaj xws li no na. Nyob rau ntawm tus phauj no no ces kuj mus ua lub neej lawm na yom, nws kuj mus yuav nws tus txiv lawm os. Nws kuj mus yuav nws tus txiv ces twb mus ua lub neej ces tus phauj no twb muaj plaub tug los yog tsib tug me nyuam lawm na, mas yeej ua li hais yeej laus lawm thiab, nrab neej ntau lawm lauj. Mas yog li no ces nyob rau ntawm tus phauj no thiab nws tus txiv no ces muaj me tub me nyuam tag li no lawm, nkawd kuj yog nyob muaj nkawd vaj nkawd tsev lawm, nkawd kuj yog mus khwv txaus rau nkawd tej me tub me nyuam noj lawm na. Mas yog li no ces nyob rau qhov xwm txheej uas teeb meem no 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 mas yog li ntawd thaum lub sij hawm uas tus phauj thiab nws tus txiv no no yom, ces nkawd ib niam txiv ces nkawd kuj tau tuaj mus pw rau puag nraum nkawd cov teb ces hais li mas nkawd cov teb no nkawd cog cov nplej caug ces thaum lub sij hawm pib txhawv ntawd ces muaj noog heev na, los sis muaj noog. Ces nkawd ib niam txiv nkawd kuj coj ob tug me nyuam thiab, ces npaj no ces nkawd ib niam txiv ces coj ob tug me nyuam thiab ces thiaj tuaj mus pw rau puag nraum uas nkawd daim teb no, tuaj mus pw zov noog no yom. Nkawd tuaj mus pw zov noog ces nyob rau lub sij hawm uas cov nplej no tab tom txhawv ces los sij muaj noog noj na. Ces yog koj tsis tuaj mus zov noog ces nruab hnub koj tsis mus zov noog ces nplej caug no mas nws xub txhawv ua ntej ces tsw ha heev. Ces yog li no ces muaj nas muaj noog los noj heev na yom. Ces thaum uas nkawd tuaj mus pw rau nraum nkawd daim teb no na, ces nyob rau ntawm nkawd daim teb no no mas nkawd cog ob hom noob nplej na yom, ib hom ces yog cov nplej taj ho ib hom ces yog cov nplej caug no los mas. Peb Hmoob ces feem ntau nyiam nyiam cog nplej caug ua ntej coj los cawm tshaib no na yom, rau qhov hais tias lub neej ces feem ntau li peb Hmoob mas pheej tshaib tshaib na, ua cim qoob no yeej tsis tshua ncav cim tod ces lawv pheej muaj ntsis nyiam cog cov nplej caug no coj los uas cawm tshaib ua ntej rau yus tej me nyuam tau noj. Tsis li ntawd ces txog lub sij hawm lub caij lub nyoog uas tshaib tshaib ces tsis pom qab muab dab tsi rau tej me nyuam noj ces quaj zom zaws cuag liab xwb os. Yog koj yug tau me nyuam coob ntau tus ces tus twg los tus yuav noj mov na yom. Lub plab tshaib ces yeej yuav tsum noj mov xwb os. Ua neej nyob ces hais tseeb tseeb hais tias txhua tsav txhua yam txhob rawm maj ntshaw na. Qhov ntshaw tshaj plaws yog ntshaw kom yus lub plab no noj tsau npo xwb. Yog koj lub plab noj tsau npo lawm ces txhua tsav txhua yam ces yeej tsis txhawj lawm os. Tiam sis yog koj lub plab no ho tsis tsau ces sim neej no na, tseev yuav nyiam pob nyiaj thooj kub tso ib pawg ntawd los yog koj lub plab tsis tsau ces koj yeej tsis ntshaw li os na. Ho yog thaum koj lub plab tsau lawm mas o, nyiaj kub mas muaj pes tsawg los koj yuav ev kuam tas na. Tiam sis thaum koj tshaib plab tuaj yuav tuag tshaib mas txawm ib pawg nyiaj pawg kub ntawd los kuv tsis yuav na. Nej yuav tso muaj ib qho mov rau kuv noj yug kom kuv txoj sia loj me ntsis tso, kuv mam li mus nrhiav dua lauj na. Ces qhov no yog zoo ib yam nkaus li cov neeg uas muaj mob muaj nkeeg thiab los mas. Thaum tsis muaj mob tsis muaj nkeeg mas ntuj, mus sib txeeb nyiaj sib txeeb kub mas, mus khawb qhov nyiaj qhov kub mas khawb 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 tuag kus los muaj ne yom. Ces yog li no ces thaum uas yus khawb tau ntau ntau lawm na, av luaj no no mas luag yeej muaj tsw tib si os. Ces yog koj khawb tau ntau lawm ces txaus qhov uas nim no luag yuav sau se lawm ces luag ua tib npag sau ib teg tuaj xwb no yom. Ces yog koj twb khwv tau nyiaj ntau lawm es txaus siv lawm ces puam chawj os, koj txhob mus ntau ntau ntxiv lawm na. Koj tseem mus ntxiv thiab ces koj ces yuav yog tus them se ua ntej tshaj plaws os. Txhua tus neeg uas khwv mus khwv nyiaj qhov nyiaj qhov kub li no mas cov uas tau nyiaj ntau ntau es koj pheej tsis tseg ne, ces koj yuav yog tus uas yuav mus sau se them se ua ntej rau luag tus tswv luaj tswv av ntawd. Tsis muaj ib daim av twg uas tias tsis muaj tus tswv kav na. Txhua lub kwj deg txhua lub kwj ha no yom, yeej yuav tsum muaj tus tswv kav os. Mas yog li no ces ua li hais thaum kev ua neej nyob ces feem ntau li yuav tuag ces koj muaj ib niag pob nyiaj ntawd los koj tias muab koj txoj sia los pauv kuv txoj na, kuv muab kuv pob nyiaj rau koj es kuv tsis tuag na, tsis muaj tus twg kam li yom. Nyias yeej ntshaw nyias txoj sia xwb tsis ntshaw koj pob nyiaj li os. Mas ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa, ua neej nyob ces ua li hais tej yam zoo li no lawm txawm yuav tham me me los sawv daws yeej to taub zoo txog rau tej xwm txheej no na yom. Ces nyob rau lub sij hawm uas nkawd ib niam txiv no no ces nkawd kuj tuaj mus zov noog ces tuaj pw zov noog tau tsib hnub rau hnub ntawd. Ces nyob rau hmo uas tus txiv yuav rov qab los tsev ces tus txiv hais li no hais tias, koj niam, txhuv tas lawm ces kuv rov qab mus nram tsev tso, kuv mus ev me ntsis txhuv tuaj rau peb noj. Ob tug me nyuam thiab koj tso neb pw ib hmo tso kuv mus ib hmo nram tsev mam rov qab tuaj no no yom. Ces tus poj niam thiaj hais li no tias, ua li mas koj txiv, yog li ntawd ces koj yuav mus ces koj mus koj tso, twb tuaj tau ntau hmo lawm thiab ces koj mus saib cov me nyuam nyob nram tsev saib nyob zoo li cas lawm. Es koj mus tuav me ntsis txhuv tso koj mam li tuaj. Ces npaj no tus txiv kuj los tsev hmo ntawd lawm os, los tsev hmo ntawd lawm ces npaj no ces nkawd lub tsev teb no mas nkawd kuj ua kiag rau ntawm uas lub qab hauv paus ntoo kiag na. Mas tsob ntoo ntawd no mas kuj yog ib tsob ntoo uas nws qhuav ib sab lawm ces muaj ib sab kuj tseem ciaj, muaj ib sab qhuav lawm muaj ib sab ciaj no. Mas nkawd kuj ua rau sab uas tseem ciaj ntawd ntag, nkawd ua nkawd lub me nyuam tsev teb pheeb suab ntawd ua kiag rau ntawm uas tsob ntoo sab uas tseem ciaj ntag. Ces sab tuag ces nyob rau sab pem qaum ho sab ciaj ces nyob rau sab nram hav no no na. Mas vim nkawd daim teb no mas nws tiaj tiaj xwb no yom, nws tiaj tiaj xwb ces nkawd hlawv sab nrad, sab nram qaum tuaj ces sab pem ces nws tuag lawm, tuag ib sab lawm. Ces sab pem qaum no no mas nws tseem ua ciaj ntsuab xiab no yom. Ces sab pem qaum no ces ua lub me nyuam zeeg tiaj zoo zoo ua tsev li os. Ces nkawd kuj ua kiag lub me nyuam tsev pheeb suab rau sab pem qaum no na. Ces hmo ntawd ces tus txiv kuj cia li los mus tsev lawm na, los mus tsev lawm ces npaj no ces tshuav nkawd ob tug me nyuam thiab tus leej niam pw rau nrawm uas lub tsev teb no. Ces nyob rau hmo ntawd ces tsob ntoo uas nkawd ua tsev ti nkaus no no yom, ces nkawd tus leej niam twb nyob twb pw ces pw txog ib tag hmo ces tsob ntoo nrov no na. Tus niam hnov tsob ntoo nrov, nrov qeb qeb no ces hnov cuag nkaus li ceg ntoo lov kiag rhib rhuab poog. Ces tus niam hnov lov ib teg li no, ces tus niam twb ntshai hais tias, Ua cas ceg ntoo lov li no puas tau luag pw ne? no. Ces nws sawv tsees los mus saib saib puas yog uas ceg ntoo poob ntaus nplej no no yom. Ces tus niam kuj sawv tsees los ces kuj kab loo teeb rau ces saib ces tus ntoo tseem zoo li qub li, yeej tsis pom lov tsis pom ceg poob li no. Ces nws thiaj tias, Ab, ua cas kuv twb hnov tus ntoo no twb nrov ob peb teg lawm mam li lov ne? Ua cas ho zoo li no, tsis pom lov dab tsi ne ne, twb lov nrov phooj los rau ntawd lawm na no no yom. Ces npaj no nws mus sawv mus saib tag ces tsis pom dab tsi ces nws kuj tau rov qab los pw. Rov qab los pw ces yeej tsis tshua tsaug zog lawm os, vim hais tias nws hnov nrov li no lawm no no ces nws kuj tias ntshai tsam tus ntoo ib lam dam li cas loj. Ces tus ntoo mas loj heev na, tus ntoo ntawd mas vim qhov uas nkawd ib niam txiv no es tus txiv tsis ntov no no mas tus ntoo loj heev lawm. Tus ntoo loj heev lawm thiab yog cov niag ntoo daj kua mis ces cov niag ntoo daj kua mis no no mas tawv dhau heev lawm. Cov ntoo daj kua mis no mas sim neej no koj ntov ib tug luaj kawm mas xa ib hnub mas xa koj qhov ncauj zij tag, noob qes ua npuas tag mam vau lawm. Vim tawv heev lawm ces rab taus ces txawm tau yog txawm yuav ntse npaum twg los koj los ntov cov ntoo daj kua mis no ces taus tsis tsis ntse li na. Mas yog li no ces qhov uas tus txiv no nws ho tsis kam ntov tus ntoo daj kua mis no no mas vim yog tus ntoo tawv heev lawm thiab ntoo loj heev lawm. Twb lub hauv paus ces twb yuav los luaj tsob faj khaum lawm ces yog li no ces koj ntov ces yuav ntov txog tsheej plaub tsib hnub mam vau lawm yom. Ces tus leej txiv tias, Ab, tib nyuag tsob xwb nyob rau hauv plawv teb lawm ces kav liam, tsis ntov los tsis ua cas. Ces cov uas nyob rau ob sab ob ncig ces nws twb muab ntov tag li lawm, tab sis tsob loj loj no mas nws tias laj ntov heev lawm ces kav liam, cia nws nyob nws tso ua tsev rau hauv tau nkaum tshav thiab no. Ces hmo ntawd ces tus niam kuj pw tsis tsaug zog li lauj, ces tus niam kuj nrog ob tug me nyuam pw ces nws pheej xav mus xav los lauj, pw tsis tsaug zog ib hmos ces tag kis leej txiv tuaj, leej txiv sawv ntxov ntxov puag nram tsev tuaj na. Ntuj tsis tau pom kev ces tus leej txiv twb sawv ntxov nram tsev tuaj ces taug kev tuaj ces yeej tuaj tsom puas muaj mab muaj plis muaj kaus qaib ub no yom. Ces tus leej txiv sawv ntxov puag nram tsev 2 moos ces tus txiv tuaj puag nram tsev tuaj ces tus txiv tuaj ces tua tau uas ib tug kaus qaib thiab tuaj tua tau ib tug mab rau nram kev nqa tuaj. Ces nqa tuaj txog rau pem teb ces npaj no tus niam yeej tsis tsaug zog li no yom. Tus txiv tuaj txog ntua xwb ces tus niam sawv tsees ces tus niam tias, Koj txiv, no mas ib hmos kuv yeej tsis tsaug zog li, tsis tua ib tug dab ntub li. no koj mus lawm kuv nyuaj nyuaj siab kawg li no yom. Ces tus txiv hais li no tias muaj dab tsi mas, koj txiv, nag hmo koj mus lawm mas peb noj hmo tas peb pw mas xyov ua cas tsob niag ntoo no nrov ob peb zaug nrov qev mas kuv yeej tsis tau luag li ces kuv nrov qev tag nrho ces mloog ces tus ceg ntoo ntshua plaws puag saud los ces nrov poog rau sab tod ces kuv tias ceg ntoo poob ntaus nplej zuav tag lawm pob no ces kuv sawv tsees kab loo teeb mus saib ces yeej tsis pom ib tug ceg ntoo poob li no yom. Ces tus txiv tias ua, ntshe koj ntshai dhau, koj tsis tau luag es koj lam hnov ceg ntoo poob puag tim tej ub xwb pob. Ub, koj txiv, tsis yog, yeej poob ze ze rau ntawm hauv paus ntoo ntawd ntag tab sis mas ua cas kuv sawv mus saib tsis pom dab tsi li na. Ces tus txiv tias tsis ntshai os, cov niag ntoo daj kua mis no mas yeej tsis lam lov tau li os, yeej tsis lam dam tau li os no. Mas cov ntoo no mas yeej tsis lam dam tiag os, vim cov ceg ntawd mas koj yeej muab hlawv tag txog li ntawm peb plaub lub xyoo los nws yeej qhuav tas tab sis mas cov ceg ntawd nws tsis lam dam li os, yeej ruaj tiag tiag li na. Koj muab riam mus txiav cov ceg coj los rauv xwb mas yeej yog hais tias nrov nreeg xwb no lauj. Ces yog li no ces tus txiv tias tsis ntshai li, tsis muaj dab tsi os no ces npam no tus txiv tuaj txog ces tus niam kuj sawv los mus rhaub dej ces thiaj li los mus muab tus mab thiab tus kaub qaib no coj los hlab ces dob tau ces coj los tseev tau ces ua tau tshais ces noj tshais tag ces npaj no nkawd ib niam txiv ces tus niam txawm hais li no tias, tus txiv txawm hais li no tias, koj niam, kuv nkees nkees li ces koj mus zov noog ua ntej kuv pw ib nyuag pliag tso. Tag kis no kuv tuaj ntxov heev lawm ces kuv tsawg tsawg zaug sab sab li no yom. Ces tus niam tias ua li mas, yog tag kis no koj tuaj ntxov ntxov lawm es sab sab koj no no ces koj pw koj tso, kuv tso ob tug me nyuam nrog koj nyob nrog koj pw, kuv mus lawv noog na yom. Ces tus txiv tias, ces muab ob tug me nyuam los nrog kuv pw ntawm no tso, koj mus lawv koj noog ib pliag koj mam los. Ces tus txiv kuj tau pw ces tus niam cia tus txiv pw ces npaj no ces tus txiv kuj tau pw lawm na yom, nws kuj tau pw ces nrog rau ob tug me nyuam na, ces yog nruab hnub nrig os. Ces tus txiv pw kiag ib nyuag pliag tus niam mus lawv noog no yom. Tus niam mus lawv kiag noog sab tod los rau sab pem uas lub qaum tsev teb no ces los tus sab ntawm uas ib sab ntug lub tsev teb ntawd ces tus niam twb los thawj lwm, mus lawv noog los thawj lwm ncig kiag ib lwm los txog ntua. Ces npaj no ces dej tas lawm no yom, dej tas lawm ces npaj no ces tus niam tias, kuv mus nqa, kuv mus kwv ob rag dej los cia tso ib ntsis thiaj tau dej ua su, rau qhov tias ib pliag ces no tshav ntuj kub tuaj thiab noog ya ya ces thaum ntawd tsis tau khoom mus zov, tsis tau khoom mus kwv dej lawm. Ces tus niam txawm ho mus kwv dej no na yom. Ces tus niam ncaj qha mus txog, hais li mas twb tus niam mus twb tsis tau txog nram ntug dej no, tsis tau txog tom uas tus dej es tus niam yuav kwv na. Ces tab tom yuav txog xwb ces tus niam hnov vig voog no tus tom uas lub tsev teb tuaj ces hnov ob tug me nyuam mas quaj tsau laum tsi ntag no lauj. Hnov ob tug me nyuam quaj tsau laum tsi ces tus niam cia li uas tso plhuav ob lub raj ces khiav loo rov qab tus saum uas luag teb no. Ces nws tso plhuav ob lub raj khiav sa lam ntau plaws saum luag teb no ces nws saib ces ua poob kiag ib tug ceg ntoo loj teg rau lub tsev zuav kiag ntag no lauj. Ces tus niam hnov ob tug me nyuam tseem quaj no na yom, ces tsis raug ob tug me nyuam na. Ces teb tus ceg ntoo los ces tus uas ncau kiag ib ceg rau ntawm ib sab es luaj nkaus quav npab no ces tus ntoo ntawd mas luaj nkaus ncej puab ntug no, loj zog no na. Tab sis mas nws ncau ib tug ceg luaj nkaus ncej, luaj nkaus quav npab los luaj nkaus txuas li. Ces tus ntawd teb teg sau saum ruv tsev los ces los chob nplho tus txiv hauv siab no na las. Chob nplho tus txiv hauv siab ces tus txiv ces yeej tsis nti li no, yeej tsis qw tawm ib suab. Tiam sis ob tug me nyuam zaum ti nkaus rau ntawm tus leej txiv ib sab tab sis mas tsuas yog rau tus txiv xwb ho tsis raug ob tug me nyuam, ces ob tug me nyuam ces yeej yog quaj laug lawm no na yom. Ces tej lub tsev zuav kiag los ti nkaus no na, tej lub tsev zuav ti nkaus rau ntawm uas tus leej txiv hauv siab ntag no na, tab sis xyov ua cas ob tug me nyuam ho ntshai theev ces ob tug me nyuam thaum poob los li no theev ces ntshai ob tug me nyuam poob rau tom ntej lawm, ces thiaj li tsis raug nws ob tug me nyuam na. Mas qhov no mas tej zaum yog ntuj yeej pab ob tug me nyuam thiab los ua cas li kuj tsis paub li os. Ces tus niam hnov kiag ob tug me nyuam quaj ces tus niam khiav sis tod los ces los puag nkaus tau nws ob tug me nyuam ces nws puag nkaus tau tawm plaws sab nraud ces nws thiaj li hu tias, Koj txiv, puas ua li cas na? Mas thaum no mas vim hais tias cov ceg ntoo poob saud los tsuam li no lawm ces lub tsev, cov nqeeb ntawd na, nws ntxhov tag vov tus leej txiv lawm ces tus niam tsis pom li. Ces tus niam tsis pom ces tus niam kuj puag ob tug me nyuam rau sab tom uas nim no cov hav nplej ib nyuag kaj zog. Ces nws thiaj li tso ob tug me nyuam rau ntawd ces nws rov qab los fawb saib nws tus txiv, raug tus txiv ua cas lawm los yog ua li cas no yom. Ces nws tso ob tug me nyuam rau tod ces nws rov qab los fawb ces ua tus ceg ntoo poob saud los ces nkaug kiag tus txiv hauv siab na, tej rau hauv siab ces yeej yog hais tias tshab plaws rau hauv nraub qaum no los mas. Ces yeej tus txiv ces yeej qw tsis tau ib suab li ces cia li tuag kiag ntawm chaw na. Ces tus niam los mus hu tau cov nqeeb ntawd tshem cov nqeeb tag ces saib los mus ces tus ntoo loj heev lawm na, tus ntoo loj heev lawm, tus ceg ntoo mas loj tshaj ncej puab lawm thiab ces nws nqa tsis ua zog li no mas, nqa tsis sawv li ces nws thiaj tias, Kuv ib leeg xwb nyuaj heev lawm ces tsis tau ces rov qab mus tsev mus hais rau uas txiv yawg thiab hais rau cov kwv tij saib kom lawv tuaj nrog tshem tso mam li coj mus tsev lauj. Ces tus poj niam no, tus niam tij no ces nws thiaj li tau rov qab los rau puag nram tsev no ces nws thiaj li los hu uas cov kwv tij. Ces npaj no lawv cov kwv tij thiab txiv yawg thiab ces lawv kuj tau nce tuaj txog ces lawv thiaj li tias, Ua cas tus ntoo no nyoos tsias li no es cas yuav ntshua tau los na? Mas tus ntoo no no mas nws yeej nyoos heev os thiab cov ntoo no mas yeej tsis lam dam tau ib zaug li na, ua cas tus ntoo no ho yuav ntshua tau puag saud los na? Ces yog li no lawv tuaj txog ces lawv kuj tau uas tuaj nqa tus ntoo los nqa tsis taus thiab. Peb plaub leeg los yeej nqa tsis tau tus ntoo ces lawv thiaj li tias, Ua tsis tau li ces muab taus los txiav na. Muab taus los txiav tus ceg ntoo uas ncau es ntawd na, txiav tus ceg ntoo ntawd ces lawv muab taus los ces lawv mam txiav tau tus ceg ntoo no tu ces lawv mam li nyom tus ntoo ntawd rau sab tod ces lawv mam li muab tes rub tus ceg ntoo uas nkaug tus kwv tij no lub hauv siab no yom. Ces ob leeg rub ces mam li rub tau tus ceg ntoo no rho tawm plaws los mus ces hu rau rhiab neeg tshaj plaws li na. Rhiab neeg tiag tiag li, vim rau qhov hais tias nkaug li no lawm koj rho los mas twb tsis pom qab hais li na. Ces lawv kuj tau tuaj rho tau ces lawv mam li uas muab nws khi ces mam li kwv puag pem teb no los tsev na yom. Kwv puag pem teb ces coj los tsev ces coj los pam rau nram tsev ces tus niam tij no nws twb hais li no hais tias, ua ntej hmo ntawd ces tus txiv tsis tau tuaj, tus txiv los tsev lawm ces nws twb hnov tus ntoo no nrov ob peb zaug nrov qev no na yom. Nrov qev ces twb hnov tus ceg ntoo poob nrov phij phooj rau sab tod lawm no lauj. Ces nws muaj ntsis ntshai thiab ces nws thiaj li sawv tsees mus kab teeb saib ces tsis pom dab tsi poob li. Tsis pom dab tsi poob li no, nws hnov li no mas ntshai ua li hais luag tej laus tias ua ntej yuav muaj tej teeb meem no mas nws twb muaj nws tus sw ua ntej lawm no yom, nws muaj nws tus sw ua ntej lawm os. Txawm yog li cas los yeej yuav tsum ntsib na, yog koj hnov tus sw no ua ntej lawm ces yeej yuav tsum muaj teeb meem xwb xwb rau koj lub neej li os no yom. Xyov yuav raug rau leej twg mas yeej tsis paub li na. Luag hais tias thaum no mas luag taw nkawj ces nkawj, taw daiv ces daiv xwb na yom, ces tsis paub hais tias luag yuav taw rau niam los yuav taw rau txiv los na. Ces nyob rau npaj no tus niam tij no kuj tau piav rau lawv li no ces lawv tias, Ub, yog ua cas koj twb paub li ko es twb hnov li ntawd nej ho thaum koj tus txiv tuaj txog es ho yuav cia nws pw hauv ua dab tsi? No ces tus niam tias, Ab, nim yuav xav txog tej no los ua cas? Nws tua tau ib tug kaus qaib thiab ib tug mab tuaj ces ua tshais noj tag ces nws hais tias nws tuaj ntxov ntxov es nws sab sab, nws pw ib pliag tso nws mam li mus lawv noog no no ces nws pw ces kuv twb mus zov ib lwm noog lawv ib lwm los txog ces noog tseem tsis tau los coob ces kuv hais tias ua li ces cia kuv mus nqa kwv ob rag dej los cia tso ib chim tshav ntuj kub kub lawm ces noog coob coob ces tsis tau khoom mus kwv dej. Kuv tab tom nqa loo ob lub raj mus yuav luag txog tus tom uas tus chiav dej yuav nqa dej xwb ces kuv hnov vig voog ces kuv ob tug me nyuam quaj tuag luab ces kuv tso plhuav ob lub raj ces kuv khiav loo rov qab los ces lub tsev twb zuav tag lawm. Lub tsev twb zuav tag lawm, zoo qhov tias ua tshais noj tas es qhov cub muab tua tag lawm na. Muab qhov cub tua tas lawm ces npaj no thiaj li tsis kub lub tsev. Yog hais tias yog qhov cub tseem tsis tua, qhov cub tseem ciaj ciaj thiab mas ntshai tsev kub hnyiab tas na. Xyov nws puas tseem muab tau nws ob tug me nyuam thiab os. Ces nws khiav los txog ces nws hu hlo ces nws thiaj li puag nkaus nws ob tug me nyuam tawm plaws hauv los ces nws hu ces tus txiv tsis teb li no las. Ces nws tso ob tug me nyuam los rau tom qhov chaw uas kaj zog no ces nws mam li rov qab mus fawb ces ub nws tus txiv tus ceg ntoo ces chob rawv hauv siab ces yeej hais tsis tau ib lo lus, ntshai nws yeej tuag nws thaum uas tus ceg ntoo poob los ntuj nws hauv siab lawm na. Mas yog li no ces tus tij laug no nws kuj tau xiam lawm kuj tau tuag lawm ces tshuav tus niam tij no nyob. Ces tshuav tus niam tij no nyob ces muab tus tij laug no lub cev ntaj ntsug no coj los mus pam ua dab ua qhua mas nkawd ib niam txiv no mas nkawd kuj muaj twm no, muaj liaj teb, muaj liaj thiab muaj teb thiab muaj pas ntses thiab, cov twm muaj li ntawm tsib tug rau tus thiab ces ua li hais thaum uas nws tus txiv tuag li no lawm. Ces thaum nws tus txiv tuag li no lawm ces ob cov kwv tij lawv tuaj nrog nws txeeb nws lub neej no mas. Ces peb Hmoob ces feem ntau li thaum zoo li no lawm ces lawv pheej yuav tuaj txeeb na. Qhov ib mas lawv txeeb mas lawv hais tias nyob tsam tus niam tij no nws yuav tau lwm tus txiv los ces tus txiv neej ntawd los noj lawv tus tub no tej kauv tes kauv taw xwb ces npaj no cov kwv tij lawv tsis txaus siab na yom. Ces lawv yuav los txeeb kom tau tej nyuj tej twm, txeeb kom tau tej liaj tej teb ua lawv tug na. Ces thaum tus tij laug no tuag tag ces lawv kuj tau los txeeb nkawd ib niam txiv no lub neej na. Los txeeb ces niam pog txiv yawg lawv ces lawv ho txeeb cov niag nyuj, txeeb cov niag twm. Niam pog txiv yawg hais tias cov noob twm uas coj los yug ntawd puav leej yog niam pog txiv yawg li. Ces tus tub tuag lawm ces niam pog txiv yawg lawv yuav tsis pub cov twm ntawd rau tus nyab lawm no yog. Ces tus nyab hais tias, Ub, wb twb coj los tu tau 90 lub xyoo no lawm, mas yog li ntawd nej tsis pub rau wb, tsis pub rau kuv los nim no kuv twb tu los ntev npaum ntuj li no lawm es ua cas nej ho yuav los txeeb ua dab tsi? Ces lawv thiaj tias, Ub, peb tus tub tuag ces tej tsiaj no puav leej yog peb tus tub uas li xwb, koj tsis muaj tug li os no na yog. Mas yeej yog ib qho uas hais nyuaj kawg nkaus li ces cov twm ntawd ces sib hais sib hais ces txog thaum kawg ces tus nyab no nws tau ob tug xwb na. Nws tau ob tug ho muab yog plaub tug rau, plaub tug los yog li cas no tau niam pog thiab txiv yawg lawv lawm. Ces dhau los mus ces cov uas kwv tij niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm lawv ces ua thaum no ces lawv ho tuaj txeeb cov teb lawm li os. Lawv pom tau hais tias niam pog txiv yawg txeeb tau cov twm ces ua lawv thiaj li los txeeb cov teb ne. Yus ces thaum txeeb cov teb li no ces ncauj liab pes vog cuag nkaus dev tom npua teb rau xwb ces tus niam tij no no ces nws thaum no ces nws yeej nyuaj yom. Nkawd ib niam txiv los ua neej los zoo li muaj plaub tug me nyuam thiab ces kuj yog ib qho uas nyuaj nyuaj kawg nkaus li ces thaum no ces nws kuj tsis pom qab yuav hais lo twg na. Ces thaum ntawd nws thiaj li tau uas thov tus txiv ntxawm, thov tus txiv ntxawm mas yog tus txiv ntxawm no mas yog lawm kiag uas nws txiv yug nws ntawd tus kwv lawm thiab os, ces lawv yeej hu txiv ntxawm no los mas. Ces tus txiv ntxawm no no mas nws yog ib tug neeg uas ua nais npab tswv zej tswv zos na. Ces tus txiv ntxawm no mas lawv yeej ib txwm nyob rau sab nraum uas lawv lub zos nraum no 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 mas nws yeej yog tus neeg uas ua tswv zos ces npaj no tus phauj no nws thiaj li los thov tus txiv ntxawm no hais tias, Ob, txiv ntxawm lauj, zaum no lawv niam pog txiv yawg thiab lawv cov kwv tij saib tsis taus kuv ces kuv tus txiv tuag lawm ces lawv los txeeb kuv tej liaj tej teb, txeeb kuv tej nyuj tej twm tag es kuv tsis paub ua neej li. Yog li ntawd lawv tseem yuav txeeb cov liaj cov teb tib si thiab no ces thov koj mus nrog kuv hais tso saib yuav ua cas li no no yog. Ces tus txiv ntxawm no nws thiaj hais li no tias, Ob, phauj, yog hais tias lawv li cas los lawv yeej yuav txeeb no no ces cia kuv mam li tuaj mus nrog koj hais saib lawv hais li cas. Ces tus txiv ntxawm no nws thiaj li tau tuaj mus nrog uas tus phauj no sib hais txog rau ntawm nws cov liaj cov teb uas cov kwv tij no lawv tau txeeb no no yog. Ces nws tau tuaj mus nrog lawv sib hais ces sib hais sib hais ces lawv thiaj hais li no tias thaum ub no mas cov teb no no mas lawv muab rau uas tus tub thiab tus nyab no ua xwb no no yog. Lawv yeej hais tseeb tseeb los nram ntej ub ces lawv muab pub rau nkawd ua xwb mas yog li no mas nim no lawv tus tub no tuag lawm ces lawv yuav tsis pub qhov teb rau lawm, mas tshuav tus niam tij no xwb no ces tus niam tij no nws mus yuav tus txiv tshiab los ces tus txiv tshiab yuav los ua lawv tej teb no mas lawv tsis txaus siab. Ces lawv yeej hais li no ces lawv hais tias yog lawv li xwb ces lawv tsis pub rau tus niam tij no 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 mas. Ces npaj no tus txiv ntxawm no thiaj hais li no tias, thaum ub mas neb muab li cas mas tsis paub na, tab sis tsam no twb muab rau lawm es neb ho yuav rov qab li no mas neb ua tsis yog lawm. Ces lawv thiaj li hais li no tias, yog peb ua tsis yog ces yog nej xav hais tias nim no peb ua tsis yog no ces nej kav tsij mus tsa los mas, tsa kuam tus tuag ntawd sawv los nrog peb hais. Yog nej tsa tsis tau los sawv los nrog peb hais ces sim neej no peb cov teb ces peb yeej yuav rov qab na, peb cov liaj cov teb na no lawm. Ces lawv yuav kuam yus mus tsa niag tuag ntawd sawv los nrog lawv sib hais no mas kuv hais rau nej hais tias peb Hmoob mas txoj kev ua plaub ua ntug mas lawv pheej yuav muab tej yam nyuaj nyuaj li no coj los ua kis rau hauv kom koj tsis muaj lub hom phiaj uas koj yuav mus ua tau lawm na yog. Ces vim yog lawv tsis ua li no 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 mas lawv ib ces lawv yuav hais tsis yeej, ob tuaj ces lawv yuav tsis muaj lus tham nrog yus no sav. Ces yog li ntawd ces lub sij hawm uas tus niam tij no nws kom tus txiv ntxawm no tuaj nrog nws hais ces tus txiv ntxawm no los kuj hais tsis yeej lawv cov neeg thiab. Koj ib lub ncauj lawv yim cuaj kaum lub ncauj ces koj yuav hais tsis yeej. Hais los twg los lawv hais tias yog koj tsis zoo siab ces neb kuj mus tsa kom tau nws sawv pem qhov tuag los tso mam li los sib hais xwb. Yog neb mus tsa tsis tau sawv los ces tej no ces puav leej yog peb li xwb na. Vim thaum peb muab los yeej tsis muaj pov thawj dab tsi, ces hnub no peb sau rov qab los peb, nej muab pov thawj qhov twg los hais no no yog. Ces ua neej nyob no no mas ua li hais luag hais tias thaum zoo mas yeej zoo os, thaum phem tuaj mas tsis yog kwv tij os na. Es qhov no yog ib qho kev tu siab tshaj plaws nyob rau hauv uas lub neej hais tias txoj kev ua neej nyob mas peb feem ntau li peb Hmoob txoj kev uas lub siab lim hiam no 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 mas nej yeej pom ua ntu zus lawm hais tias thaum phem mas phem tiag tiag li na. Thaum zoo mas luag yuav puag yus rau ntawm luag lub hauv caug es pub mov yus noj na yog peb Hmoob na. Tab sis thaum phem ces lawv yeej muab koj tua pov tseg tam sim ntawd kom koj ploj ntais lub ntiaj teb no mus mas thiaj zoo lawv lub siab thiab no yog. Ces nyob rau thaum tus txiv ntxawm no nws tau tuaj nrog nws tus phauj no los mus sib hais sib hais ces npaj no ces nws thiaj hais tsis yeej lawv thiab ces nws thiaj hais rau nws tus phauj no hais tias, Phauj lauj, ces cov Hmoob no hais nyuaj dhau lawm. Hais ntau ces lawv yuav kuam yus mus tsa niag tuag pem qhov ntxa los xwb no ces qhov no yog qhov nyuaj lauj. Ces puam chawj tso kav liam. Lawv yuav yuav los cia lawv yuav lawv tso es kav liam, rau qhov tias lawv ua npaum no lawm ces koj nyob los koj yeej nyob tsis taus thiab os. Koj nyob los koj yeej nyob tsis taus thiab ces cia ua li no. Lawv ua npaum no lawm ces koj nyob ces lawv yeej yuav nrhiav plaub nrhiav ntug rau koj thiab ces cia Koj cia koj mus nrog kuv nyob tso, kuv coj koj mus nrog kuv nyob tso mam li mus khwv nraum, mus ua liaj ua teb noj xwb puas chawj. Ces niam pog txiv yawg lawv muaj xya tus twm ces lawv yuav plaub tug, lawv yuav tsib tug lawm ces lawv muab ob tug rau koj xwb los kav liam. Tau li ntawd los puas chawj tso, zoo tshaj qhov yus tsis tau. Ces cia kuv tos koj mus nrog kuv nyob no yom. Ces tus phauj tias, Txiv ntxawm, tsam no ces kuv tsis paub ua zaj twg tsav twg li lawm. Yog koj ua txiv koj hais li ko lawm no no ces cia uas kuv nrog koj mus tso. Koj hais li ntawd ces cia kuv mus nrog koj nyob, no kuv mam li mus khwv noj khwv haus rau nraud. Kuv txawm yuav nyob ntawm no los ntshai lawv yuav saib tsis taus kuv ces lawv yuav nrhiav txhua txoj hau kev ua plaub ua ntug rau kuv xwb ces lawv yeej ua kuam kuv nyob tsis taus ces tam sim no ces tej liaj teb los lawv yeej huab tag lawm ces puas chawj. Ces npaj no tus niam tij no ces qhov uas nws tus txiv tuag lawm no mas vim yog nws tus txiv no kuj tau raug ntoo los ntaus tus txiv thiaj tau tuag lawm na. Vim lub ntuj qee lawm ces kuj tsis pom qab ua zaj twg. Ces cov neeg no los twb tsis yog leej twg ne, yog kiag uas nws tus txiv no niam pog txiv yawg thiab cov kwv thiab cov tij lawv txeeb xwb ne yom. Lawv tsev neeg rov qab txeeb xwb ces koj yuav ua cas hais, koj yeej hais tsis tau li cas thiab na. Hais tseeb tseeb hais tias tseev koj yuav heev koj yuav ntse los koj yeej ua tsis tau li cas li os na. Ces npaj no tus niam tij no los yog tus phauj no nws thiaj li tias zoo li no lawm ces kav liam tso, nws ua ib siab uas rov qab los mus nrog uas nws tus txiv ntxawm no nyob. Ces npaj no tus txiv ntxawm tuaj nrog hais rooj plaub no tag ces npaj no ces tus txiv ntxawm no thiaj li tias ua li ces cia nws coj nws tus phauj no rov qab los mus nrog nws nyob no no ces npaj no niam pog txiv yawg lawv thiaj tias, Zoo li no lawm mas yog koj yuav coj mus no no mas peb yuav tsis pub plaub tus me nyuam no no ces peb yuav tsis pub ob tug rau nws na, muab ob tug rau nws tab sis muab ob tug ces ob tug hlob ces peb yeej yuav rub cia, tsis tso ob tug yau rau uas tus nyab coj mus no los mas. Ces lawv thiaj li tau sib hais ces lawv thiaj tau muab ob tug me nyuam yau txiav rau tus nyab lawm na, ces tseg ob tug hlob rau cov laus no nrog lawv nyob. Mas ob tug hlob no no mas twb mus saib tau nyuj saib tau twm lawm ces lawv xav yuav tus loj xwb, ho tus me me es tseem lo ntsug li ces lawv tsis xav yuav. Ces lawv thiaj muab ob tug me ntawd txiav rau tus nyab ces tus nyab thiaj coj ob tug me los lawm na. Mas yog li no ces thaum uas tus txiv ntxawm no nws kuj coj tau nws tus phauj no los mus nrog nws nyob lawm mas txhais tau hais tias nws coj los nrog nws nyob ces nws mam li los ua tsev rau tus phauj no nyob no los mas. Ces thaum nyuam qhuav coj los txog ntua xwb no no ces tus phauj kuj los nrog uas tus txiv ntxawm no lawv nyob ua ib tse na. Nyob ua ib tse ces nyob nyob ntshai tau li ntawm xya yim cuaj kaum hnub. Ces npaj no ces tus txiv ntxawm no nws txawm ho mus uas hais tau lawv ib lub niag tsev khoom na, lub niag tsev no mas lawv tsis nyob lawm os. Ces nws thiaj mus hais tau lawv lub niag qub ub tse no ces nws thiaj li hais tau tus phauj no hais tias, no lub niag caij no yog lub niag caij uas sau qoob sau loo thiab ces neb mus nyob, koj coj ob tug me nyuam thiab tso, neb mus nyob rau tom uas lawv lub niag tsev khoom tod tso, cia muab qoob loo sau tag tso kuv mam li ua tsev rau neb nyob no yom. Ces tus phauj no tias ua li los mas, peb cov niam tub ces nyob qhov twg los tau. Ces yog li no ces tus phauj no nws kuj tau los nyob ces nws kuj nyob rau nws tod. Ces nyob rau thaum lub sij hawm no ces tus txiv ntxawm no tus niam ntxawm no los kuj tseem yog nyob nruab hlis thiab lauj. Tseem tab tom nyob nruab hlis thiab ces npaj no ces tus txiv ntxawm no ces thiaj hais rau tus phauj no hais tias ua li ces ua li no na, koj los los lig thiab ces ua tsis tau qoob ces koj los ces koj mus nrog kuv sau kuv cov qoob, sau tso kuv mam li muab me ntsis mov rau nej cov niam tub noj. Ces tus phauj thiaj hais li no tias ua li los mas, peb cov niam tub los ces txom txom nyem thiab ces no los ua tsis tau qoob ces lub niag caij no lig lig lawm thiab ces cia wb mus nrog koj sau koj cov es koj muab li cas los wb noj li ntawd. Mus nrog koj sau koj cov tag ces kuv ho mus ua lawv li zog thiab kom tau me ntsis coj los rau kuv ob tug me nyuam noj. Ces npaj no tus phauj thiaj li tau mus nrog tus txiv ntxawm no mus sau nplej rau puag pem kwj ha no na yom. Mus sau nplej rau pem kwj ha no ces mus sau nplej ces tus txiv ntxawm no ces nws tus phauj ces tib tug loj loj pob tw ntug ntoob ho tej me qhov raws mas ua theem daws ncej puab dawb paug xwb no yom. Ces yog koj ntsia kiag li no xwb ces koj yeej huam heev ntag lawm. Ces tus txiv ntxawm thiaj li coj tus phauj no mus nrog nws sau nplej rau puag pem kwj ha ces nws thiaj li muab tus phauj no khawm nkaus tus phauj no ces tus phauj tias, Koj ua dab tsi na? Kuv hais li no na, koj los nrog kuv nyob lawm, kuv poj niam los yus me nyuam thiab kuv huam heev lawm ces faib koj lub me nceb rau kuv ua ib teg no ces tus phauj tias, Ab, koj txiv ntxawm, koj twb los lawm me nyuam es koj tseem ua kuv thiab, koj tseem ua kuv niag phauj thiab. Tej ko mas hais dab tsi na, paum mas paum, kev hlub mas kev hlub, ua tej no ces tsis txhob hais tej ntawd. Ces tus phauj los kuj xav hais tias, Ab, kav liam, rau qhov nws twb tuaj nrog yus hais hais yus tej plaub ntug ces yog li no tsis muaj dab tsi rau nws ces nws ua yus lub paum xwb ces muab kiag rau na yom. Ces phauj cia li qaws loo tiab rau hais tias, Yog li ntawd ces muab rau koj los mas na yom. Ces yooj yim npaum no lawm a, ces txiv ntxawm cia li muab nws nchuav mlom rau pem teb ces pem hav nplej ces ua hav nplej mas co txoog xwb ntag lauj. Ces thaum txiv ntxawm tau ib nkuas tus phauj no ces tus phauj no mas loj loj na yom. Tib lub mas loj tsis loj o wb nthuav vus cuag li lub niag maum twm lub niag mas koj ua mas tib lub niag nkos ntsuav mas si kua laws xwb ntag os. Cov niag no mas ua mas zoo nyob heev na. Ces tus txiv ntxawm no nws tau ua tus phauj no ib teg tag ces ntuj, loj tsis loj mas o wb mas tam tseeb lub txhiaj mas zoo nyob tshaj plaws li na. Yus ib txwm ua cov nyuag me me xwb es koj mus tau ua lub niag loj loj o wb tib lub niag nkos ntsuav li no mas niag kwj mas luaj nkaus niag nciv tes xoo mas koj ua cov niag loj li no mas sim neej no thiaj txawj hnov zoo nyob na. Ces thaum uas tus txiv ntxawm no nws tau nrog nws tus phauj no pw ua niam txiv li no pem teb tag ces npaj no ces nws thiaj li hais li no tias, Kuv poj niam no nyob nruab hlis na, koj yuav tsum yug kuv puv hli os no yom. Ces tus phauj no thiaj hais li no tias, Tau kawg los mas, kuv yug koj puv hli los yeej tau kawg, tab sis mas ua tag mas koj yuav tsum ua tsev rau kuv nyob. Yog koj yug kuv puv hli ces kuv mam li ua kiag ib lub tsev tshiab tshiab rau nej cov niam tub nyob no mas na yom. Mas yog koj tau lees lawm ces sim neej no ces poj niam ces yeej tus ntawd ces tseem seej tshaj yus poj niam thiab na. Yus poj niam mas yus tias yuav ua paum no mas nws tseem tias nkees nkees lwm hmo tso no na yom. Ho yog lwm tus poj niam mas koj hais tias es kuv xav xav li no ces xav ces ua xwb mas. Tej no yog txiv neej li xwb, nej xav thaum twg ces ua thaum ntawd xwb no na yom. Mas koj mus nrog lwm tus poj niam sab nraud pw mas lawv yeej hais lo lus no rau koj xwb os. Ho yog koj niag poj niam mas koj tias koj niam xav ua ib teg paum na no ces poj niam tias nkees nkees li, hnub no kuv mus ua hauj lwm sab sab ib hnub lawm, txhob ua, lwm hmo tso. Lwm hmo thiab lwm hmo ces ua ua peb plaub hmo ces ua rau yus kuj npau taws thiab yus kuj chim siab kawg thiab na hais rau nej os. Nej sim xav seb puas yog na. Tiam sis yog lwm tus poj niam sab nraud mas kuv hais rau nej hais tias koj hais tias kuv huam huam lawm no koj puas kam kuv ntaus ib teg yeeb a no, nws tias ua los mas, qhov nyuag no xwb twb yog nej li xwb ne. No ces luag yeej nrhab loo ceg qaws loo tiab ces tib lub uas tsw kab pij lawg rau yus xwb ntag hos na. Sim neej no koj mus ua tus sab nraud mas luag tseem hais lus zoo tshaj plaws thiab na. Koj niag hauv tsev mas tos cov txiv neej pheej mus nyiam nyiam mus noj sab nraud los vim nej cov niag poj niam nej tsis hwm nej tus txiv no yom. Nej tsis hwm nej tus txiv li, tus txiv hais tias nqhis nqhis lawm ua ib teg os, luag mus ua tsheej hauj lwm tsheej hnub sab li sab tseem yuav muab luag ua ib teg thiab, lwm hmo tso. Nws hais hmo no tas mas lwm hmo los nws yeej hais tias lwm hmo thiab. Xab hmo los tias mob mob taub hau tsis kam ua thiab ces peb plaub hmo lawm ces kuv hais rau koj tias txiv neej tu siab na. Ces thaum luag tu siab lawm ces luag tias tam tseeb, Koj ua npaum no rau kuv ces kuv sim mus nrog niag poj ntsuam tid pw ib hmos saib os. Nkag nav tuaj mus nrog niag poj ntsuam pw ces yus ces yeej yog hais tias sov siab hlo rau niag poj ntsuam no ntag las a. Ces yog li no dhau los mus ces tus phauj no thiab tus txiv ntxawm no no ces nws kuj muab tus phauj no nyiag deev txhua txhua hmo li na yom. Mus ua teb los ib hnub los xyov nkawd ua nkawd tsawg tes ho. Tsaus ntuj ces nws yeej muab tus phauj no kauv nkaus pw nkaus cuag niam txiv li ces yeej yog sib nplho tas zog li. Ces tus txiv ntxawm no ces nws ua tas zog li no ces nws ua ua tus phauj no los mus ces twb hais li mas nkawd yeej sib ua los tau ob lub hlis ntau peb lub hlis lawm na. Nkawd yeej sib txiag li no los tau ob peb lub hlis no lawm ces tus phauj no tus txiv ntxawm no nws twb ua tau ib lub tsev. Nws twb mus txiav xyoob txiav ntoo los ces nws twb los ua tau ib lub tsev rau tus phauj no. Cov niam tub lawv twb nyob lawv lawm os, twb ua tau lub tsev tshiab rau lawv nyob lawm. Ces thaum ua tau kiag lub tsev tshiab no ces tus phauj no ces thiab tus phauj no txawm muaj tus txiv ntxawm no ib plab me nyuam na yom. Ces qhov uas tus niam ntxawm no nws paub hais tias tus phauj no muaj ib plab me nyuam no no mas nws yeej ntes tsis tau nws tus txiv thiab tus phauj no sib deev li os. Tiam sis mas vim nws tus txiv mus txhua txhua hmo li lawm yeej tsis nyob hauv tsev li na. Poj niam puv hli los poj niam yeej tsis tau ib qau li ces poj niam yeej chim thiab lawm poj niam na. Luag nyob nyob puv hli lawm es koj tsis ua nws ib teg ces sim neej no nws yeej hais tias ab ua cas txhua niaj txhua zaum es yus tsis tau puv hli es nws twb nyom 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 yus kwj qhov quav rhiab tag ua cas tsam no yus twb puv hli lawm es nws yuav tsis los thab yus li ne no na yom. Ces poj niam mas koj yeej yug ob peb tug me nyuam ua ntej mas yog tus txiv tsis tau muaj dua ib tug poj niam qhov twg uas nws tau mus nrog pw lawm mas koj tsis tau puv hli los nws twb muab qau nyom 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 yus tej kwj qhov quav mas rhiab tag xaus ua yus qhov paum mas kua si laws na. Ces cia nws ua los ua ua cia li tso tus saum yus tus niag ple xwb na yom. Ces qhov no yog ib qho uas thaum yus twb nyob puv hli lawm ua cas nws yuav tsis los tshawb yus li no. Ces qhov no yog qhov uas poj niam muaj nqe hais tias xoom xaim na yom, xoom xaim na. Ces yog li no no ces thaum tus niam ntxawm no nws kuj xav hais tias ua cas nws tus txiv no yeej mus txhua txhua hmo lawm. Ces dhau los mus ces npaj no nws thiaj li muaj coob leej ntau tus thiaj tias, koj niag txiv thiab nej niag phauj ntawd mas ntshai cuag nkaus li niam txiv li os. Nkawd ces niaj hnub ua ke nraim niaj hmo pw ua niam txiv nkaus xwb, koj tsis paub koj tsis hais li los tsis mob koj siab los no yom. Ces npaj no tus niam ntxawm no thiaj hais li no tias, ub, tos tau ib ntus no nws yeej tsis los tshawb kuv li. Kuv twb puv hli los tau ob hlis no lawm nws yeej tsis los tshawb kuv ib npag li na yom. Dhau los yav nram ntej ub mas yus tsis tau puv hli mas nws twb los nyom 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 yus tej kwj qhov quav txaus tag ho ua yus qhov quav mas ntub ntsuav xwb. Ua cas tsam no yus twb puv hli los tau ob lub hlis no nws yeej tsis los tshwv yus kiag li. Ub, yog nws mus muab niag phauj no txiag lawm ntag lauj na yom. Ces thaum lub sij hawm no ua rau nws thiaj li xav txog hais tias nim no nws tus txiv thiab tus phauj no thiaj li muaj kev sib deev li no, ces nws thiaj li tsis txaus siab rau uas nws tus phauj thiab nws tus txiv na. Ces qhov tiag no mas nws yeej ntes tsis tau nws tus txiv thiab tus phauj no sib deev li os. Tab sis vim yog tus phauj no muaj plab me nyuam no ces los tau peb lub hlis ces muaj plab me nyuam no na. Ces tus phauj no muaj ib plab me nyuam ces thiaj li hais tias plab me nyuam no yog uas tus tub no ua muaj no, yog tus txiv ntxawm no ua muaj. Ces nyob rau lub sij hawm tus niam ntxawm no nws tsis txaus siab ces nws thiaj li tuaj mus hais rau uas tus phauj no hais tias, hais no rau koj, koj los no, koj los saib tsis taus kuv, koj tseem los tsuj kuv taub hau thiab. Nim no koj thiab koj niag txiv ntxawm ntawd neb yog niam tub xwb. Ua li cas neb yog niam tub xwb es koj tseem yuav sev tau tsa koj lub paum rau koj niag tub ua thiab na yom? Mas yeej tsis tsim nyog koj yuav los tsa ceg rau koj niag tub no ua koj lub qhov quav li os. Koj los ua li no ces kuv hais rau koj na, hnub no kuv niag txiv no nplaum koj cuag neb cuag nplaum cuag ncuav lawm. ces kuv yeej yuav hais xwb na, kuv tsis txuag koj li os. Koj tos na, koj tos tso, kuv yeej yuav hais xwb. Yog ces nws thiaj li mus cem tus phauj no li no rau ntawm uas tus phauj no tsev. Ces npaj no ces tus phauj no nws kuj tsis lees hais tias nws tau deev tus txiv ntxawm no los yog tus tub no na yom. Mas lawv cov no mas leej yog ua lawm txiv ntxawm ces lawv yeej ua txiv ntxawm lawm na. Ces npaj no ces tus phauj no thiaj li tias, Ub, zoo li no lawm mas tsam no tus niam ntxawm no paub txog qhov teeb meem no lawm. Ces npaj no tus phauj no thiaj li hais rau tus txiv ntxawm hais tias, Ub, tsam no koj poj niam paub hais tias wb sib deev lawm no yuav ua cas na? Koj hais tias koj ua kuv muaj me nyuam es koj mam li lav no, tsam no kuv muaj me nyuam lawm saib koj yuav ua li cas na. Yog koj lav tsis tau ces zaum no ces xyov wb yuav ua cas na. Kuv hais tias kuv tsis kam los koj niam tias tawv tawv kawg nkaus li. Kuv tsis kam los koj niam ua plhu liab ploog ces kuv hlub hlub koj thiab ces kuv mam li muab koj ua kiag no. Tsam no kuv muab koj ua tag es tsam no koj poj niam hais li no tuaj lawm saib koj yuav hais li cas. Ces tus txiv ntxawm thiaj hais li no tias, Ub, tsam no ces yog nyuaj li no lawm no no ces xyov yuav ua cas li ne yom ne. Thaum koj tsis tau ua mas koj hais tias ua li no li no na, kuv lub tswv yim mas mus li no li no na. Tab sis thaum koj muab los ua muaj me nyuam li no lawm ces koj yuav hais tias tsam no yuav ua zaj twg ne no thiab lawm. Thaum no ces yeej yog hais tias tawm hws xwb xwb li na. Ces yog li ntawd nyob rau lub caij lub nyoog uas tus niam ntxawm no nws kuj tsis txaus siab, nws yeej yuav hais xwb vim hais tias nws tus txiv thiab tus phauj no ces nkawd sib deev li no ces tus phauj no muaj me nyuam. Tus niam ntxawm no nws thiaj li mus hais rau uas cov kwv tij no na, hais rau cov kwv tij hais tias kom lawv tuaj pab hais. Yog lawv tsis hais ces qhov plaub ntug no ces tus niam ntxawm no yeej yuav ua kuam ib ciaj o tuag xwb. Nws los yog neeg muaj siab muaj ntsws ib yam no ces nws mus hais rau cov kwv tij ces hmo ntawd ces lawv kuj tau uas hu tus txiv ntxawm no mus hais lawm na. Lawv tseem tsis tau hu tus phauj no mus hais os, lawv hu tus txiv ntxawm no mus hais ua ntej thawj thawj hmo lawm na yom. Ces thawj hmo ces lawv hu tus txiv ntxawm no mus hais ces npaj no ces ua tus phauj no noog kiag tus txiv ntxawm no mas lawv coj mus hais lawm ces nws thiaj tias, Ub, zaum no mas tsis dim lauj. Yog li no mas ntshai yuav ua zaj twg lauj. Zaum no ces yus los tsim plaub ntug li no ces ntshai yuav nyuaj lauj. Yus cov plaub nraud los nim no nyuaj siab tsis txawj tag es rov qab los tsim tau ib qho plaub ntug rau nraum no thiab ces qhov no yog qhov uas nyuaj tshaj plaws ne. Qhov no yog qhov uas loj tshaj plaws, yog yus tsis muaj me nyuam ces tej uas tsis ua cas. Thaum yus muaj me nyuam li no lawm mas ntshai tshaj plaws li na. Hais rau nej os, ntshai tiag tiag. Kuv twb ua li hais rau nej os, kuv twb mus ua ntau tus poj niam muaj me nyuam li no mas, thaum koj tsis tau ua mas zoo li koj hais tias tsis ntshai kiag li. Tab sis thaum koj mus muab nws deev muaj me nyuam li no mas nws mas yeej yog hais tias koj tsis yuav kuv mas kuv tuag li. Tsis li ntawd ces zaum no ces lawv hais ces koj kawg tau yuav kuv xwb ces koj yeej txhawj heev na. Kuv hais rau nej hais tias kuv twb mag ob zaug, ob zaug uas ua poj niam muaj me nyuam no yom. Ua cov uas poj nrauj poj ntsuam es muaj me nyuam li no, lawv tej nyab es muaj me nyuam li no ces kuv twb mag ob zaug mas yeej xav ua tawm hws lug kiag ntag na. Thaum koj tsis tau ua mas koj tawv kawg nkaus na, koj sim ua tag es lawv muaj me nyuam me. Koj muaj poj niam me nyuam nram tsev thiab koj yuav tsis tau thiab mas koj mas tawm hws xwb xwb li na. Nej tsis tau mag dua mas yeej sim na, sim thiaj paub os. Ua neej nyob mas yog tsis sim mas tham xwb ces nej tias dag li dag no xwb yom. Ces yog li no ces thaum uas lawv hu tus txiv ntxawm no mus hais lawm ces tus phauj no nws ntshai na, nws hais tias zaum no ces kawg tuag xwb, nyob los tsis zoo dab tsi lawm ces kawg tuag no ces tus phauj no nws thiaj tau ntshai qhov no ces nws thiaj li tau uas khiav mus noj tshuaj na. Nws thiaj tau khiav mus noj tshuaj ces thaum uas nws khiav mus noj tshuaj no no mas twb yim cuaj moos thaum ib tag hmo lawm na. Yim cuaj moos ib tag hmo lawm ces lawv hu tus txiv ntxawm no mus hais ces ntshai nws twb mus mloog na. Ntshai nws mus mloog me ntsis ces ntshai zoo li tsis khwm no yom. Ces nws khiav rov qab los ces nws thiaj li los noj tshuaj no na yom. Mas raws li uas lawv hais mas yeej zoo li no lawm os. Ces nws khiav rov qab los ces tsaus ntuj ces 9 moos ces nws taws teeb thiab nws thiaj khiav mus noj tshuaj. Hmo ntawd ces nws thiaj khiav mus noj tshuaj rau puag tom uas Nim no lawv daim teb zaub nyuj ces nws mus noj tshuaj rau tod ces noj tshuaj tag ces nws rov qab los tsev na. Noj tshuaj tag ces nws rov qab los tsev ces nws los ces los txog tus tom tsev ces nws los nti ces los nti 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 ces twb yog 12 moos lawm ces npaj no ces tus txiv ntxawm no nws coj nws mus nrog lawv sib hais ces lawv muab nws noog lub paus lub ntsis kom tau tag tej uas nws tau deev tus phauj no li cas los mus lawm na. Ces 12 moos ces lawv hais tag ces tus txiv ntxawm no los ces nws thiaj ncaj qha rov qab los rau ntawm tus phauj no tsev. Rov qab los ces yuav los nrog tus phauj no pw no los mas, tab sis rov qab los ces tus phauj no ces nti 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 quav zis dim ntua ntawm ntug cub no na. Ces nws los txog ces saib ces tus phauj no twb noj tshuaj lawm lauj, noj tshuaj ces nws thiaj li tias, Ub, tsis khw li na. Ces nws thiaj mus hu lawv cov kwv tij mas thaum no mas lawv nyuam qhuav tsum ces ib txhia ces nyuam qhuav uas mus tsev zom zaws xwb. Ces thiaj li tias, Tsuag tsuag na, tsam no phauj noj tshuaj lawm na, nej tuaj mus nrog cawm na no ces lawv tias, Dag vos tiag tiag li no ces lawv tuaj mus nrog cawm na las. Ces lub sij hawm ntawd 12 moos kheeb los ze 1 moos ntawd ces lawv kuj tau sawv daws mus sib pab cawm ces ub, ces cawm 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 tsis laib ces 5 moos sawv ntxov ces tuag kiag na. Ces tus phauj no thiaj li tau tuag kiag li no lawm ces npaj no ces nws ib plab me nyuam na yom. Ces nws thiaj li thaum tuag li no lawm ces npaj no ces lawv thiaj tias tim nej xwb na. Tim nej xwb na, tsis tim nej ces nws yeej tsis tuag li na. Yog kuv xwb ces kuv yeej hais tias kav liam tso, txawm zoo li cas los txawm nws muaj me nyuam los yog txhaum los yog kuv txhaum tso, muaj me nyuam los cia kuv mam li tu nws no. Nej tsis kam ne, tsam no nws tuag lawm, saib nej yuav pam li cas ces nej ua li nej ua na. Ces nyob rau zaum no ces lawv cov kwv tij no lawv thiaj li tau los sib dob lawv na yom. Lawv tau los sib dob lawv ces sib ua sib ua sib ua plaub mas hu nyuaj kawg nkaus li na. Thaum muaj me nyuam los nej yeej ua kom nyuaj, thaum tuag li no lawm ces txiv ntxawm no los yeej tias tso plhuav rau nej ua xwb ntag. Nej daws tiag tiag li na. Tsam no mas tsis tim nej mas nws yeej tsis tuag li na. Tim yog nej nim ua ntuj liab teb ntsuab ua, yuav ua kom ib ciaj ob tuag xwb es tsam no nws thiaj tuag kiag lawm ces nej ua na. Nej tsis muaj peev xwm ua los pam tau mas hnub no mas kuv yuav nrog nej yuav ib txog cai thiab no ces nyob rau lub sij hawm lawv cov kwv tij lawv kuj tau los mus sib hais sib ua tej plaub tej ntug no ntxhov quav txoog loj tuaj los mus lawm na. Tab sis kuj zoo qhov hais tias sib hais txog thaum kawg ces lawv sawv daws ib leeg kuj tuaj me ntsis thiab ces thiaj li muab tus phauj no lub cev coj mus pam ua dab ua qhua no yom. Lawv twb muab tham tau los mus ob hnub ntau lawm, zeej ze li peb hnub lawm na, ces mam li tham tiav ces lawv mam li los muab tus phauj no ua dab ua qhua no na. Ces nws yeej muaj ib niag plab me nyuam thiab ces npaj no ces lawv kuj tau ua dab ua qhua tag ces lawv mam li muab nws coj mus zais ces dhau qhov ntawd zais kiag xwb ces npaj no ces tus phauj no thiaj li los xuas tus txiv ntxawm no na yom. Mas qhov no yog ib qho coob leej ntau tus lawv kuj hais los mus hais tias tus phauj no nws los xuas tus txiv ntxawm no tias koj tsis kam yuav kuv, koj muab kuv ua ua kuv muaj me nyuam tag li no lawm koj tseem yuav khiav kuv mas koj khiav tsis dim li na. Koj muab kuv ua dev ua npua ntxeev tiaj khwb rwg, koj ua pem liaj pem teb, qab vaj tsib taug, hauv vaj hauv tsev txhua nrho, kuv koj tseem ua ntau tshaj li koj ua koj niag poj niam na. Es hnub no koj txawm xav hais tias koj tsis yuav kuv es teev meem tseem yuav tag no tsis tas li na. Ces niaj hmo ces los nrog tus txiv ntxawm no pw no lauj. Los nrog pw ces hu, los kiag kiag los ces tus niam ntxawm ces tsis kav pw ces sawv tsees khiav ces chuav nws tus txiv ces tus phauj yeej los caij kiag ntawd na las, caij kiag tuaj loo sab saud ces koj zaum no mas koj yuav tsum tau nrog kuv mus tu kuv tus me nyuam xwb. Koj tsis nrog kuv mus tu kuv tus me nyuam mas tsis tau li na. Tus me nyuam no yog wb li lawm tsis yog leej twg li lawm yom. Ces tus phauj no yeej los ua heev npaum li no rau no yom. Ces tus txiv ntxawm no ces yeej yog ua ces yeej xa ua nws quav zis dim ntua ntawm chaw ntag na las. Yeej ntshai tshaj plaws li na, thaum nws tseem ciaj mas yus mas nyiam nws tshaj plaws li na yom. Thaum nws tseem ua neej nyob es tseem muaj sia nyob mas koj mas nco nws tshaj plaws li na, nrug ib xuab moos xwb mas twb yuav tuag. Ti nkaus mas khawm nkaus mas noj mis los noj, ho npuav los npuav ncauj, ho xuas los xuas paum xuas ple mas yeej yog hais tias zoo siab tsis txawj tag li. Tab sis thaum tuag li no lawm mas ntshai tiag tiag, tib neeg no mas thaum tuag li no lawm mas koj tsis kav nti li, nti qhov twg los yog dab sab tes tag nrho li na, hais rau nej os. Mas tus niam phauj no nws kuj muaj peev xwm los ua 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 ces ua rau tus txiv ntxawm no ces nws lawv yeej ua neeb ua yaig npaum ub npaum no coj mus quas yeej quas tsis laib li na yom. Mas qhov uas lawv quas tsis laib no mas vim yog tus txiv ntxawm no muab tus phauj no deev muaj ib plab me nyuam no no ces plab me nyuam no no mas nws tsis tau loj na. Ces lawv thiaj li hais tias tsis tau loj ces kav liam tsis phais, coj muab faus nrog tus leej niam mus xwb na. No ces thiaj li muab plab me nyuam no faus nrog tus niam mus lawm ces npaj no hais li cov kwv neeb kwv yawg txiv neeb txiv yawg hais mas vim lawv muab faus li no lawm ces tus me nyuam thiab tus leej niam no yog ib txoj sia ces mus thawj tsis tau thiab li na. Mus thawj tsis tau thiab li ces npaj no ces tus niam no nws thiaj rov qab los ua zaj ua ntxeev los kauj kom tau uas tus txiv ntxawm no nrog nws mus thiab, nrog mus thiab tso mam li mus, xyov mas nrog mus lawm ces xyov puas yuav mus dawj tau tus me nyuam no na, qhov no mas yus kuj tsis paub. Tab sis mas nws tsis zoo siab hlo ces nws yeej yuav rov qab los ua kom tau, kauj kom tau tus txiv ntxawm no mus na yom. Ces thaum tus niam phauj no nws los ua los hem li no rau tus txiv ntxawm no ces ua rau tus txiv ntxawm no txawm cia li uas tau ceeb tau ntshai ces tau vwm qhov no lawm na yom. Ces tus txiv ntxawm no ces raws li tus niam ntxawm no hais mas nws yeej tias txaus ntshai tiag tiag na. Thaum uas pw kiag xwb ces nws los kiag ces los kiag tib tug niag loj tsis loj mas tib tug niag plhu nim no tuag nyas ho ntsuab xiab los sawv kiag ntawm ib sab mas cia li nce loo txaj nrog wb pw ces kuv ces ntshai tiag tiag sawv tsees khiav xwb ces kav liam niag txiv nws ua nws li ces nkawd yeej sib phov nkawd ua li cas li na. Ces dhau qhov ntawd los mus ces kuv mus hu tau niam pog thiab txiv yawg tuaj txog ces no kuv niag txiv ces cia li thaum ntawd ces nws cia li vwm nws txij thaum ntawd los mus lawm, txij li hmo ntawd ces nws cia li vwm txij qhov ntawd los mus no yom. Ces tus niam phauj no los ua ces tus txiv ntxawm no nws thiaj tau vwm vwm ces yeej hle ris hle tsho liab qab ploog koj daus mov rau tsis noj li na. Daus mov rau yeej tsis noj li ces nws yeej hais, nws tsis ntaus leej twg li ntag, tab sis mas nws yeej khiav rau puag pem tej hav zoov puag pem tej hav zoov hav tsuag lawm, ntuj los nag ntsuav los nws yeej mus nws li os na. Ces yog li no ces lawv thiaj li muab nws ntes tau coj los txog ces lawv muab nws khi na yom. Lawv muab khi rau ntawm tus ncej tag ces khi rau ntawd ces mam no nws pheej tso quav na yom. Pheej tso quav rau ntawd ces mam no ces ub tsis tau li ces lawv kuj hais tias tsw quav heev lawm ces muab nws khi rau, yuav muab nws khi rau tom nkuaj npua los yoov tom heev, yuav ua li cas. Ces ua li cas los yeej tsis tau ces tus txiv ntxawm no ces nws kuj vwm vwm li no los tau plaub lub hlis nkaus na. Tau plaub lub hlis ces nws yeej tsis noj li mas qhov no mas qhov uas nws tsis noj hlo no no mas tej zaum yog nws kuj tus phauj no nws kuj ua kom tau tsis noj es kom tuag sai sav. Ces tau plaub lub hlis ces nws yeej tsis noj li no na. Txij hnub uas nws tau vwm no mus lawm ces nws yeej tsis lam noj li no. Mas muab hais los lawm hais tias nws kuj yoo los tau plaub lub hlis no los mas ces yuag yuag kawg nkaus li na. Yuag tshaj plaws ces los tau plaub lub hlis ces nws kuj tau tuag lawm. Ces qhov uas nws tuag tas li no lawm ces lawv thiaj tias, yog tus phauj no los tos tau uas tus tub los yog tus txiv ntxawm no mus nrog nws lawm ces thiaj tag na. Yog tos tsis tau mas yeej tsis tas li no no yom teeb meem na. Kev ua plaub ua ntug txog tus neeg thiab dab mas ua plaub ua ntug mas nyuaj heev na. Mas yog li no zoo siab uas ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa, mas nyob rau zaj hnub no kuv kuj muab tham thiab piav rau sawv daws tau mloog ua ib qho kev kawm kev paub coj los xaus tso tseg txij qhov no lawm. Txawm muaj yam dab tsi twg uas tham tau los mus kuj tsis tau raws li nej cov niam cov txiv tsoom phooj cov ywg lub siab nyiam los thov nej zam lub txim rau kuv thiab na. Zaj hnub no ces muab tham thiab piav coj los xaus tso tseg txij qhov no lawm lauj. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm yav tom ntej es thov kom sawv daws tsoom phooj cov ywg, tsoom niam cov txiv, tsoom nkauj cov muam, peb sib ntsib sib tham xaus tso tseg txij li no es thov kom sawv daws nej txhua leej txhua tus kom nej tsuas ntsib txais tau txoj kev noj qab nyob zoo mus rau lwm yav tom ntej xwb. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo na.